Einige Feinde des Volkes sind gewöhnlich, andere außergewöhnlich. Der Luftwaffenkommandeur Ace Hamza gehört zu den Letzteren. Ich will, dass er gedemütigt wird. Sie müssen ein Flugzeug von seinem Stützpunkt stehlen und damit einen anderen Stützpunkt angreifen. Danach werden seine eigenen Leute Hamza bestrafen. Also, der Plan gfallt mer zwar net, awwer oiner muss mache. Du, wart emol. Wie kann ich dir helfen? Alter Hombre, du hast doch einen Razorback, hab ich gehört. Den e bissel upgraden, gell? 100.000? Oh, das is e Spaß, schön. Den kannst du grad fünfmal leisten. Und dann bist du pleite. Sei vorsichtig damit. Der Razorback, jawohl. Oh Baby. Mit deiner Panzer. Okay, vorrücken, wir haben ihn. Wollt ihr die Hölle sehen? Wir leveln noch e bissel. Bissel durch noch. Runter. Also mei 100.000 Dollar Panzer is schon hin. Hat net lang gehalten. Ich geh um ihn rum. Vorrücken! Erledigt ihn! Ja, der wart noch, wart emol. Alarmstufe 3, das freut mich. Erhöht die Spannung. Kumpel, geh weg da. Jawohl. Das war witzig! Wo sind die Kisten da? Tauschen wir um. Kann e bissel stören. Jetzt können Sie den anderen Stützpunkt angreifen. Okay, bumm. Der Adler fliegt. Trifft mich ja net, oder? Komplett verzählt. Ja, mit dem Helikopter net noch. Luftunterstützung unterwegs. Ankunft in 30 Sekunden. In 30 Sekunden? Ja, weil bin ich fort. Und Champion, was willst du da schon? Alter. Den legendären Wu-Tang-Kloster. Voll wütend. Feind geortet! Alle Einheiten bei Sichtkontakt feuern! Hab ich irgendwo getroffen? Ich glaub eher nicht, oder? Oh, Baby! Jetzt legen wir tief. Und eine Looping fürs Bilderbuch. Na, bei diesem Bastard Hamza freue ich mich besonders. Er kommt jetzt vors Kriegsgericht seiner eigenen faschistischen Regierung. Ja, das war's schon. Rakete gestartet! Heilige Flugmission? Nein. So, da schalte ich den Raketenwerfer frei. Der Havoc. Mission? Nein. Aber ja. Da werd ich noch ein bissel Chaos stiften. Da krieg ich vielleicht noch. Feind geortet! Angriff! Angriff! Und mit ihm kam das Chaos. Er blutet. Du fliegst jetzt mal. Ja, warte mal. Er wollte um. Du, geh runter, du. Ja, man bräuchte, warte mal. Moment, Buam, bitte kurz mal entschuldigen. Wie kann ich dir helfen? Maestro Hombre. Der hat doch einen Tuk-Tuk. Für 5000? Der ein bissel günstiger. Sei vorsichtig damit! Da wär mit schwerem Geschütz. Halt das. Alle Zivilisten im Gameshafen werden als feindliche Kombattanten eingestuft und erschossen. Hallo Buam, schön Auto. Haben Sie Panzer? Jawohl, Mann. Warte, wir steigen mit dem um. brüdel dich um. Ja, dann Colonel, ja, gut. Jo, das Energie. Wir sind in Luftunterstützung! Ja, was sagst denn? Bist du nimmer, gell? Erbitte Luftunterstützung! Schickt Luftunterstützung! Hey, hombre, guck dir noch richtig. Ich brauch hier. Wieso bin ich da hinten? Die wollen Kontakt herstellen, oder? Ja, von Heli. Von der wollte die Mission. Auf Biegen und Brechen. Wo der bin ich? Erledigt ihn! Das war die Granate des Vertrauens. Umzingelt! Hab freies Schussfeld! Und Sie, du hast? Ein Volksaufstand oder was? Ausschwärmen! Findet ihn! Schickt einen Helikopter! Schnell! Ein Heli im Rhein-Rotik. Bringen wir es zu Ende. Gott, da misst ich grad treffe, gell? Eine Plage, du. Die kommt wie gerufen. Weiter, noch mehr aktivieren. 300 Zoll, gell? Geht oben. So, passt es? Passt. Aber zur Mission reicht's nicht. Scheiße. Mein Heli geht ja noch. Bissje, gell? Etwas geht ja noch. Ich sollte heute noch mit rüber. Luftunterstützung gewährt. So, wir kennten jetzt einen Stützpunkt. Wo is noch einer? 97 Prozent. Wenn ma do fliegen, ha, bissel drüber halten, dann kriegt die Punkte zusammen. Luftunterstützung gewährt. Oh, Scheiße, ich seh nix mehr. Und jetzt kommt das Chaos. So, wer mit jetzt? Da steht er denn. Dann nemm ich den do. Ich nehme keine Anhalter mit. Jawohl. Viel fein, viel eher, die Sung. Oder? Ein scharfer Ritt. Ja, der Depp da hinten, kann ma wurscht. Ja, dann jetzt hüpfen ma noch da drüber. Oder wo hüpfen ma? Da drunten geht die Post ab, schön. Hey, Tiefflieger. Der rote Ballon, schön. Macht Spaß, anderer Leute Steuergelder zu verschwenden. Ladies and Gentlemen, ich bin da. Bereit zum Wüten. Oh, Scheiße. Jetzt werren se aber druff, die Burm. Hat er mi ausgenockt, Schuggi. Eiskalt.